Utamulamu waribat putri basina kasabanyo kasabuy niya mo yang nagatigoy. Wirasukkan mahaju halim tukkan karakso dumarajun parayo kita mahaju yajo malaso kapulong koto mulai kanaroko katuri mirajo kapilan tukit kecantik bilang sana kapanoko yo natualai. Kasabui datlu tantejo kurano orang tua dan kayo doalemuyo sabak kacu do harimau campur dan sandiang